Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Балезиноысь педофил кылем улонзэ пытсэт сьӧрын ортчытоз. Таӵе пуктэт кутэмын вал туннэ судэн. Элькунамы нырысетӥез ёрос муниципал пост усьтӥськиз. Со Дэри ёросысь Казмас гуртын интыяськемын. ЕГЭ сётоно школаосын экзаменъёслы дасясько. Вордӥськонэ пиналъёс география но литературая тодон-валанзэс эскерозы. Балезиноысь педофил кылем улонзэ, нош солы 30 арес но ӧвӧл на, пытсэт сьӧрын ортчытоз. Таӵе пуктэт кутэмын вал туннэ судэн. Кык пиналъёсты, Александра но Андрей Касимовъёсты, вием воргорон пукоз нимысьтыз режимен колониын. Прокуратуралэн ивортэмезъя, русских судлэн пуктэмезлы пумитъяськыны уг малпа. Журналистъёсты судлэн ужез мыныку фото но видеосъёмкаос лэсьтыны ӧз лэзе, малызэ ӧз валэктэ. Но ми кие вуизы следовательлэн Русскихлэсь валэктонъёс басьтэменыз съёмкаос. Солэсь ымнырзэ табере луэ возьматыны. Воргорон ватытэк вера пиналъёсты сузэрен вынэз, тэле нуэмзэ, эриктэмамзэ, виемзэ. Я посадил их спина к спине с сестрой, обмотал шарфиком два-три раза об шею и начал тянуть концы в разные стороны. Минут 10 держал. Аслэсьтыз кырсь ужъёссэ Русских валэктӥз кудӟытӥсьсэ юэменыз но наркотикъёслы луыса йырсазьзэ ыштэменыз. Касимов Андрей но Александра пумысен ӝутэм уголовной уж вить толэзь мынӥз. Люкаськиз 28 том. Та уж улсын шараяськизы мукет учыръёс но. Со озьы ик эриктэмам мукет ньыль быдэ вуымтэ нылпиосты. Вузкарем наркотикъёсын та уже кыскыны вырем пиналъёсты но. Ватсалом на, Андрей Касимов но «За мужество» орденэн пусъемын луоз. 13 аресъем пияш улонысь кошкытозяз тыршиз утьыны 11 аресъем сузэрзэ. Со сяна, Касимовъёслэн юртсы сэрттэмын луоз. Со куашкан калэ вуэмын ни. Со интые лэсьтэмын луоз нылпи площадка. Балезино ёрос администрация та ужез вуоно арын куартолэзе быдэстыны кылзэ сётӥз. Нылпи площадкаын ик интыямын луоз Андрей но Александралы сӥзем мемориал пул. Уголовной уж ӝутэмын шаерысь одӥгезлэн ёрослэн администрациезлэн тӧроез вылэ. Следствиосъя комитетын ёросэз ӧз шараялэ. Но верамын, уж ӝутэмын 159-тӥ статьяя, со вера мошенничество сярысь. Комитетысь следовательлэн Андрей Пановлэн верамезъя, кивалтӥсь бюджетысь уксёез лушкам, улоннизэ умоятон вылысь катэз тӥяса ужкагазъёс дасям но мерлыко выплата басьтэм. Озьы-а со, вераны луоз следствие йылпумъяськем бере, али эскерон ужъёс мыно на. Выльысь шараямын пӧечи коньдон. Таяз радэ 1000 манет вуттэмын аптекаысь. Та ужъя уголовной уж ӝутэмын. Соин ӵош кун пуш ужъёсъя министерствоын уксёен ужась адямиосты чакласькыны куро. Нош коньдон купюра пӧечи уксёлы укша ке, одно жингыртоно полицие 02 телефон номеръя. Тодады вайтом: катэз тӥяса коньдонэз лэсьтон, соин мукетъёссэ пӧям понна миллион манет штраф но тямыс арозь пытсэт чакламын. Дэри ёросысь Казмас гуртын тылпу кысонъя нимаз пост усьтӥськиз. Со элькунамы нырысетӥез ёрос муниципал пост луэ. Тылпу кысонъя машинаез кузьмаз шуэрес учыръёсъя управление, нош гаражзэ ёрос аслаз кужыменыз пуктӥз. Тылпу кысонъя пунктлэн усьтӥськемез Казьмасын улӥсьёс понна бадӟым шумпотон. Калыклэн осконэз кылдӥз: шукрес учыръёс дыръя юрттэт одно ик дыраз вуоз. Милям гуртмы бадӟым, отӥ но, татӥ но они раскиданы. Соин ик вовремя соослы вуыны кулэ, если маке учыр ке луиз. А учыръёс отысь но, кытысь соос пото, в общем-то, тодӥськом, как будто бы тодӥськом, кытысь пото, но а вдруг пото. Туэ тол ӵоже гинэ Казьмасын сизьым пол тылпу потылӥз. Дэри черкогурт кыдёкын ӧвӧл ке но, отысь пожарнойёс вуытозь трос гинэ дыр ортче. Тани сюресъёс пятница, суббота потыку, ваньмыз машинаосын луо, и Ижкарысь татчы уд вуы кысыны тылпуэз. Озьы ик районысь но уд вуы, районын туж бадӟым аслаз площадкаез, кудзэ эскерыны кулэ соослы. И 20 минут нормативез татчы ноку но уд вутты технический регламентэз быдэстыны. Соин ик та ужрад лэсьтэмын туж умой. Тылпу кысонъя пунктэз ёрос ӝутӥз, нош техникаен юрттӥз шуэрес учыръёсъя управление. Туж бадӟым машинаос, кудъёсыз милям службае лыкто, и соос тани 20 ар ужамзы бере ми можем сётыны поселениосы. Тани та машина, тани али возьматэ аслаз ужамез умой на, со федеральной противопожарной службаын вал, и со табере передать каремын муниципальной службалы. Депоез ӝутон ёрослы миллион манет но ӧз усе, но бадӟым уж улонэ пыӵаз. Татысь тылпу кысӥсьёс Казьмасэз сяна бускель гуртъёсы но чакласа возёзы. Кулэ дыръяз, оло, ёрос центрэ но вуозы. Пусйыны кулэ, гаражлэсь липетсэ ӝужыт каризы, со тылпу кысонъя туала автомашинаослы но тӧромон карыса лэсьтэмын. Одӥг липет улэ интыяськиз школа автобус но. Ёрос муниципал постъёс та дырозь шаерамы ӧй вал на, та ужез мытӥз Дэри ёрос. Ӧнерчиос оско, соослэсь адӟем карыса, мукет ёросъёс но та уж борды басьтӥськозы шуыса. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 25-тӥ куартолэзе школаез йылпумъясьёслэн нырысетӥез огъякун экзамензы ортчоз. Егитъёс ЕГЭ сётозы география но литература тодметъёсъя. Экзаменэз ортчытыны дасясько вань школаосын, видеокамераос интыяло, корт арбериез шӧдӥсь тӥрлыкъёс, металлоискательёс пуктыло. Корт арбериосты шӧдӥсь тӥрлык пыр телефонэн яке мукет арбериосын уд ортчы, соку ик куара сётэ. Эгра каргуртысь ньылетӥ школаын таӵе рамка пуктӥзы ини. Чапак та дышетсконниын Эгра ёросысь выпускникъёс огъякун экзаменъёссэс сётозы. Таӵе формаен камераос вылын кыктэтӥ арзэ. Та кыкетӥез луоз. Вот. Кылем арын кызьы ортчиз кадь, вот? Но умой ортчиз, нокыӵе замечаниос но ӧй вал. Пиналъёс валало, потому что соослэсь ужамзыя ведь результатэз луэ. Маке шедьтӥзы ке урод, вань результатэз талаш луозы, и уз басьты дышетскыны. Из чего может состоять вступление? Али 11-тӥ классысь егитъёс экзаменъёслы дасясько. Та одӥгез дышетскон инты, кытын ортчоз ЕГЭ. Оглом 17 аудиториосын пиналъёс пукозы. Ваньмаз видеокамераос интыямын. Котькуд классын быдэн кык. Пиналъёслэн но дышетӥсьёслэн тулкымъяськонзы вань ке но, ас борддоръёс юрттозы, шуо соос. Это очень хорошо, мы уже привыкли к своей школе, как бы столько лет уже занимаемся, и поэтому, в общем, ну, комфортно себя здесь чувствуем. Эгра ёросын огъякун экзаменъёсты 178 пиналъёс сётозы. Кылем арын сярысь туэ вылӥгес баллъёс витё. Тросэз пиналъёс быгатӥзы пырыны, дышетскыны. Кошкыло милям пиналъёс Москвае, Санкт-Петербурге, Перме, Кирове кошкыло. Ну, средний баллмы луиз 56 и, ну, 62, озьыгес вот, таяз аре витиськом, умой сдать каром шуыса. Туэ нырысетӥез огъякун экзамен ортчоз 25-тӥ куартолэзе. Дышетскисьёслэсь география но литература тодметъёсъя тодон-валанъёссэс эскерозы. Надежда Николаева, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно дышетскон арысен элькунысь вузъёсы пырем егитъёслы толэзьлы быдэ 5000 манет стипенди сётӥськоз. Со сярысь ивортӥзы дышетонъя министерствоын. Таӵе амал ӟеч дышетскем егитъёсты шаерамы ик кельтыны луонлыкъёс сётоз. Будэтэм стипенди басьтыны быгатозы школаын витьлы гинэ дышетскем, огъякун экзаменъёссэс вылӥ баллъёслы сётэм, огъя Россиын но элькун олимпиадаосын но конкурсъёсын вормонъёс басьтэм выпускникъёс, озьы ик техникумъёсты но колледжъёсты горд дипломен быдэстэмъёс. Та дырлы тодмо ни, нырысетӥ арзэ стипендилэн ӝыныез элькун бюджетысь висъямын луоз. Нош кылем ӝынызэ аслаз студентэзлы вылӥ дышетсконни шедьтоз. Дышетозы-а удмурт кылэз Удмуртиысь вань школаосын? «Удмурт кенеш» огазеяськон элькунысь кылъёс сярысь катэ ватсанъёс дасяз. Матысь дыре ини дэмлан Кун Кенешысь кивалтӥсьёслы эскерон вылысь сётэмын луоз. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн туннэ ортчем исполкомаз та но мукет эскерем ужпумъёс сярысь таяз адӟытонамы. Удмурт кылэз школаосын одно ик дышетоно предметъёс пӧлы пыртон сярысь дэмланэн кенешчиос вазиськылӥзы ни. Кун Кенешысь депутатъёс ватсанъёсты улонэ пыӵатыны пумит луизы. Вылез кат ӵектос — со Удмуртиысь кун кылъёс сярысь катэн герӟаськемын. Удмурт кылэз дышетонъя азьлоез кадь чурыт куронъёс уг пукты, но валтӥсь ужпумлэсь но уг чигна. Та катмы кутэмын ке луиз, отын уже гожтэмын: вань школаосын одно ик анай кылэз мед дышетозы шуыса, удмурт кылэз. Соку школа кивалтӥсьёслы нокытчы но уз ни пыры ни. Соосыз та кат косэ одно ик мед дышетозы. Соин соос утчаны кулэ амал, кызьы сое быдэстоно та куронэз законлэсь. Кун Кенешлы дэмланъёс пӧлын удмурт кылэз тодӥсь ӧнерчиослы ватсаса уждун тырон. Таӵе амал удмурт кылэз дышетыны тросэзлэсь мылкыдзэс ӝутоз, малпанзэ вера Игорь Семёнов. Озьы ик малпанъёсын быръёнъёслы сӥзем бюллетеньёсты, рекламаез но мукет мерлыко ужкагазъёсты одно ик ӟуч но удмурт кылэн поттон. Мукетыз валтӥсь ужпум — Герберлы дасяськон. Ижкар Гербер ортчоз 12-тӥ инвожое, 20-пу ар маин, Элькун Гербер нош туэ нырысьсэ радъяськоз Кез ёросын 20-тӥ инвожое. Инты быръемын ни, со Дэбес пыр Кезэ мыныку пумиськись Липовка гурт вӧзын. Герберлэн темаез луоз «Исток жизни, исток реки Камы», удмуртъёс но куноос улылэ вутэк, тема воды, шуом озьы. Ну, разный площадкаын вань темаос раскрываться кариськозы праздник дыръя. Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысьтымы 145 сюрс пала пиналъёс гужем каникулъёс дыръя школа но карсьӧр лагерьёсын шутэтскозы. Со понна пӧртэм коньдэтъёсысь 200 миллион манетлэсь ятыр уксё висъяськоз. Элькун бюджетысь 8 миллион манетлэсь трос уксё муниципал кылдытэтъёслы сётэмын. Со ӵотын профиль сменаос радъяськозы, сводной отрядъёс люкаськозы, мукет тунсыко ужрадъёс ортчылозы. Лагерьмес тани кык арня ортчыса усьтом ини, 1-тӥ июнь толэзе. Нылпиосмы отчы ветлозы тросэз, в основном покчи классын дышетскисьёс. Со сяна бадӟым классын дышетскисьёсты уже интыяны быгатӥськом, мылкыд карисьёсты. Тросэз нылпиосмы мынозы пӧртэм-пӧртэм лагерьёсы. Удмуртиын ГТО-я декада усьтӥськиз. Со улсын шаерамы улӥсьёслы луонлык сётэмын нормативъёсъя тестъёсты ортчытыны. Декада быдэс кунын сямен ик элькунамы но 25-тӥ куартолэзёзь кыстӥськоз. ГТО-ез сётыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Но со понна одно ик солэн эмчиослэсь ужкагаззы луыны кулэ. Сотэк спорт амалъёсъя ӵошатсконъёсы пыриськыны уз лэзе. Тазалыксыя адямиос кӧня ке группаослы люкемын. Декада улсын озьы ик чакламын физкультуралы но спортлы сӥзем фестивальёс но. Нош инвожоысен ужаны кутскоз нимысьтыз сайт. Отчы котькуд мылкыд карись аслыз кабинет усьтыны, ГТО нормативъёсын, куронъёсын тодматскыны быгатоз. Шуныт куазь дорамы арня пумын берытскоз, оскыто синоптикъёс. Ӵуказе интыен-интыен зоръёс куттозы, гудыръялоз но. Нош покчиарняе ини куазь кӧс но шуныт пала берытскоз. Четверге синоптикъёслэн ивортэмзыя термометръёс 21-26 градус возьматозы. Кӧснуналэ зоръёс луозы ик, шуо куазез эскерисьёс. Но шуныт уз кошкы, омыр 25 градус котыр шуналоз. Арнянуналэ озьы ик шуныт, зоръёс луыны кулэ ӧвӧл. Таин ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.